Jiki, ngapain kau Ki? Ah, mana pohon duren? Pohon apa? Pohon duren. Ah, bohong kau. Mana pohon duren? Ini. Ini pohon duren. Ih, batok Ki. Mana pohon duren? Ini bukan pohon duren. Jadi? Ini namanya pohon mangga. Iya, Pak. Iyalah. Pohon mangga itu namanya JK, bukan pohon duren. Masuk kau. Aduh, Jiki. Sini dulu kau Ki. Nengok nih betul-betul. Ki. Sini dulu kau. Ini namanya pohon duren.